Catòrixi de friaxu duamillaedexiotu Saluri beni benius a Noas in Curtzu inghitzaus cun sa crònaca Carbònia in una rivendita de linna fogu aiseu mericeddu una barca e una màchina sderruta su fogu craramenti postu a posta est stètiu bintu de is vìgilis de su fogu de su distacamentu de Carbònia. Funt indaghendi is carabineris. Domunoas pregontant autovelox o cali chi siat cosa, bastat chi no acontessant prus incidentis istradalis. Poita, nant nant cussus chi bivint in sa ruga Musei in Domunoas, a s'intrada e a s'essida de sa bidda zona sud, Sa genti in màchina currit meda. Sa boxi si ndi torrat a pesai a pustis de s'incidenti de domingu passau. Ma no est su primu incidenti, atrus funt acontèssius in su tempus passau e imoi po sa genti chi in cussu mori ddi bivint no est prus tempus nant de abetai chi acontessant cosas peus. Bidda Massarja, in su giru de tres cidas at essi torrau a aparixai su mori sderrutu po nexi de is traballus po sa fibra òtica, traballus de Abbanoa e po s'arretza de su gas. De sa chistioni si nd'est fueddau fintzas in Consillu Comunali intra is interventus de sa minoria chi amostaiant is perìgulus po veturas e pressonas. S'amministratzioni fueddat de traballus in via Roma ma fintzas in is arrugas de Pilemata, Statzioni e Santa Croce. Sant'Uani Suergiu sighint is seminàrius aparixaus de su segretariau sociali de s'assòtziu Acli in collaboratzioni cun s'amministratzioni comunali. Martis, bintiseti de friaxu, a is tresi e mesu de meigama in s'àula consilari de via Roma in Sant'Uani s'at a fueddai de Resto al Sud, su bando promòviu de su ministru po sa coesioni territoriali e su Mezzogiorno e aparixau de Invitalia. Domunoas tres dis po fueddai de su territòriu prus che totu de su padenti de Marganai, ma fintzas de is normas de comportamentu, de bonu comportamentu po cantu pertocat is fogus e su dissestu idrogeològicu. Inghitzat aici cenàbara sa manifestatzioni Forestas Nostras, Accendiamo l'amore per il bosco, progetu de educatzioni ambientali promòviu de s'assòtziu culturali Domus Nostras in tandem cun s'Agentzia Forestas chi s'at a fai in is localis de su Monte Granatico. Cenàbara e sàbudu, de is noi de a mengianu a mesudì, bisitas ghidadas po is scolas, mentris a meigama a is duas, a inghitzai de is duas finas a is otu de merì sa mostra est aberta a su pùblicu e nci ant essi laboratòrius didàticus po is pipius. Domingu a mengianu sa mostra chi at essi visitabili fintzas a meigama e fintzas a is seti de merì, nci at essi in prus sa presentza de unu funtzionàriu de Forestas chi at a arrespundi a preguntas e a crosiraris. E lompeus a is noas de utilidadi, Bidda Massarja avisu a is contribuentis po cantu pertocat su servìtziu de arrigota diferentziària, Sa cunsigna de is bustas in su annu duamillaedexiotu nci at essi sa cunsigna de su doxi de friaxu a s'undixi de martzu, de su dus a su trintunu de mesi argiolas e de su cincu a su trinta de dogniassantu. Is bustas s'ant a podi ritirai in sa sei de su Palatzu Comunali su lunis a mengianu de is noi a is undixi, su martis a meigama de is tres e mesu a is cincu, Su mèrcuis e sa giòbia a mengianu de is noi a is undixi. Carbònia, pusti crasi, atòbiu de sa Consulta Handicap a is cincu e mesu de merì in sa comunidadi de Via Marconi in Punta Torreta po aparixai programas e atividadis. E custa fiat s'ùrtima noa po cantu pertocat s'informatzioni in sardu di oi. Gràtzias a totus e adiosu.